wasijja kutsibu omusamaliro w'ekinimba kye Tayari West TV na Diana wasijja kutsibu eribya iunemwicha emyatsi 8 ya Mutinamuuma okubasamaliri ab'ekinimba weitu tuli hano kwa Rwenzori Square omwa Kasese Municipality niho tulyarangira omusinga His Majesty Charles Wuzire Mumbere akahindira erikanya likuwiwe okwa abandu obusinga bwa Rwenzori tukakiminyera indi His Majesty Charles Wuzire Mumbere irimangoma mwaka unza almost emyezi mwenda isali omwa businga bukuwiwe kandi mwaka rambaira ekiro kya munabwire halya erugenda bara okusaha esiringa 5 mutukarangira aba ministers eriromwa businga kandi n'aba politicians abateba Mutinamuuma ebakamutangerera omubipende ebye rugenda bara aho henyini mwaka kora esho stopovers este sha Mutinamuuma tukarangira inyakimana omwabipende ebye hima aho henyini mwaka toka erikani lyako erihubiraka abandu abehima halya okuchenyabwamba tukarangira mwaka bya inyaka twalibawa mpaka omwa Chikali hali ekameiba hano mu Central Division aho mwaka bya inyaka humuramu kake kandi nerikanyako n'abandu abateba Mutinamuuma ibakamuramukya yako halya omwa Chikali aho henyini mutukarangira okusaha esiringa mwenda mwakarambaira hano kwa Rwenzori Square kandi abandu abateba Mutinamuuma mubaka bunyahirwa eribya ibakamurangira inyaka sahano eribya inyaka bakaniraya itukarangira hano muhakabya emikonga mutina mwe muri erijaguzya birthday eya Highness Nyabawole Agnes Asimawe Itungu ibakajaguzya amabuta ukuwiwe muchika minyirewa indi Agnes Asimawe Itungu mwabutra ekiro kino echa 27 March mumwezi ono owe March so tukamenyera indi mubaka sare cake kandi bama savingayo abaeni bukwabo abate bamutinamuuma kandi okusaha esiringa 10 aho henyine omusinga His Majesty Charles Wuzire Mumbere irimangoma mwaka heba wa orulera eribya inyakakaniraya abandu bekuwiwe tukarangira omuspeech ukuwiwe first of all mwaka singaya a government Uganda eyembembetirwe na His Excellency Yoweri Kaguta Museveni eribya iba erimuwaticha erimusokera eribya mwatroka erende taki okwabubalya niko tunakyasindekendeke inde government muyamuwaticha erirangira inde akaende taki eyo kandi amatunga obubalya obute bwa Mutinamuuma so mwaka singa government eribya iba erimusokera omwa bubalya bukuwewe then omwa mukanya ukuwewe mwaka rwayo inyaka tererera Rwenzori rurundurani erangerende bakasokera obusinga bukuwabo omwo sente omwa projects este sha Mutinamuuma nerangerende obusinga buno bukaenda embere mwaka ende mbere neribabwira ndi obusinga buno bwanganatoka erikurakurana sibwangatoka erikurakurana ate bahimba ngoma bukuwabo then mwaka baterera irangerende bakasokera esho projects este sha Mutinamuuma hano omwa businga bwa Rwenzori kandi aho henyine mwaka ende mbere nerangerende akasokera omwatsi w'Abanyarwenzori erangerende bakayishetera obusinga buno kandi bakayishetera omubuwe ukuwabo erangerende bakale ndawo omubuwe woruyira wangnatem omubuwe worukonzo mwaka baterera erangerende bakale ndawo kandi omwihandiko butabu
then nerisomesaro oma maskuru awate wa Mutinamoma. Then aho nyine mwaka endembere nerangirindi akatererera abanya Rwenzururu eririnda emirembe nerangirindi ababosi abangana tabanguro emirembe eribya ibaka itukaba hitana ya itukakale erangirindi obusinga bukainde mbere no mwatsi wobuma omwatsi owerinda obuhoro hano omunye hano omakasese netwalira homa omachipinde echerenzori. Then makainde mbere nerangirindi akabwera abanyarwenzururu abateba Mutinamoma erangirindi bakainde mbere nerisokera kandi neribya ibakasaputinga government habo kuba government nayo yabirirwayo nerangirindi ikasagika obusinga omumibere eite ya Mutinamoma tukarangira obuli mwaka government ikasokera obusinga nesho bursaries esho scholarships esikire 50. So akainde mbere neribya inyakatererera abanyarwenzururu erangirindi bakasokera omwatsi oyu kandi nerangirindi abakarangira omwatsi wesho scholarships esikarwa oma State House erangirindi bakasuobamu erangirindi bakasomesa abana bukwabo kandi nerangirindi bakainde mbere nerisokera emyatsi eite ya Mutinamoma hano omwa chipindi echerwenzori. Wasinja kutsibu oyu ni omwatsi twabiri rangira niko tuka kuika yako betukaende mbere nerangirindi tukakwamirira ya emyatsi yobusinga eyosi eyinemo hatsuka kandi tukakusingaya wasinje ribyo kwa Kinimba then tukakusaba wende mbere nerikwamirira emyatsi eite ya Mutinamoma hano kwa Tayari West TV tukaende mbere neribyo tunemukuichako emyatsi yobusinga niko chikaita isibawa okwamena ninje Mate Ishak omnyemyatsi wukwawo hano ekasese district habwe Tayari West TV.